Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz teleseyircilerimiz, kene de Ne içün acaba rubrikasında sizlernen berabermiz. Allahu Taalânıñ rahmeti, bereketi, selâmı siziñ üzeriñizde olsun ve sizden kelgen suallerge mında cevaplar bermege tırışamız. Bugün bir seyircimiz bizge soray, dey, ne içün doğğan balaçıqnıñ mañlayına qara noqta qoyula dep soray. Kerçekten de milletimizde böyle bir adet bar, bala doğğanı vaqıt onı başqalara kösterecekleri vaqıt ilâki mañlayına külden bir noqta yapalar. Bunıñ kerçekten din tarafından baqqanımız vaqıt pek böyle bir nesi yoq, onıñ temeli yoq. Bar bir hadiste keçe, yani bir alimge sorağanlar, o da degen ki, yüzge bir noqta qoyuñız degen şey, onı da mañlayına degil de, işte, çenesine qoyulmasını aytqan. Lâkin o da hadis böyle zayıfça sayıla. Normalde biz, müslümanlar olaraq bilemiz ki, asıl olğan şey, tabi ki, Allahu Tealâğa inanmaq, er şey Allahtandır. Biz eger dualar oqusaq, biz eger balaçığımızğa kerçekten de dualar oqup, er vaqıt aytamız, yatmadan evel Amina Rasuli oqunsa, ondan soñra Qul-u-Alla, Felâq, Nas sureleri oqunsa, özellikle bu soñ ekisi, bunıñ yanında üflenip böyle üflep balaçıqnıñ üzerinden keçirilse, inşallah, tabi ki, bu bizim yapqanımız dualar, Allahtan tileklerimiz, Allahu Teala qabul ve maqbul eyler ve balamıznı bütün nazarlardan, yaman insanlardan, kem közden, tabi ki, saqlar. Bu ise yapılğan işni de açıqlamaq kerek, bu qoyulğan noqta aytqanımız kibi din tarafından doğru sayılmay, çünki eger bir adam o noqtayı qoyğanı vaqıt tüşünse ki, bu külden bir noqta menim balamı nazardan saqlay dep dese, pek yañlıştır, adamnı dinden çıqarması bile mümkündir, çünki saqlağan şey o degil, saqlağan Allahu Tealâdır. A, bu bir vesiledir dese, o başqa. Ya da dese ki, meselâ, bu kül noqtasını men qoydım, ondan soñra menim balam çirkin körünecek, çirkin körünecegi içün de oña bir nazar tiymez dep tüşünse de, o vaqıtta, tabi ki, bir yañlış olmaz, amma ne qadar bunıñ yardımcı olacağını özüñiz tüşüñiz. Biz musulmanlar olaraq, tabi ki, Allahqa inanmamız, oña ışanmamız ve bizge dinimizniñ ögretkeni şekilde areket etmemiz kerektir ki, Bizim dinimizde güzel-güzel dualar bar, ayetler bar, Ayet-ül Kürsi kibi. Onları oqusaq, er işimizni Bismillânen başlasaq, inşallah Allahu Teala bütün yamanlıqlardan bizlerni saqlar. İnşallah Allahu Teala cümlemizni Onıñ yolundan ketken qullarından eylesin. Allahu Teala'nıñ rahmeti ve bereketi üzeriñizde olsun. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.